Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'in wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, Na'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli. Kaum muslimin, muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, pertama sekali puji syukur kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat kurnia-Nya kepada kita bersama, sehingga kan kita masih sentiasa lagi sihat. Yang paling afdal itu adalah nikmat keimanan yang Allah berikan kepada hamba-hamba yang dicintainya. Mudah-mudahan kita termasuk nanti orang-orang yang mendapat rahmat dan syafaat di yaumil mahsyar. Amin ya rabbal alamin. Selawat kepada Rasulullah SAW. Tak lupa pula kita aturkan kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kaum muslimin, muslimat, rahimani wa rahimakumullah. Pada kesempatan kali ini, izinkan saya untuk menyambung daurah hadis, yaitu daurah hadis 40 Imam Nawawi, yang mana telah diselenggarakan oleh Jabatan Pengajian Islam, Pusat Pengajian Umum, dan Co-Kurikulum University Tun Hussein on Malaysia. Dan pada giliran saya ini, saya akan membentangkan siri yang keempat, yaitu tentang proses kejadian ataupun penciptaan manusia yang bertepatan pada hadis yang keempat. Dalam kesempatan ini juga, saya akan membentangkan beberapa perkara. Yang pertama, kita akan sebutkan terlebih dahulu matan hadisnya, kemudian maksud kepada hadis tersebut. Setelah itu, kita akan membincangkan tentang ataupun kita akan memperkenalkan rawi kepada hadis tersebut. Kemudian yang seterusnya adalah kita akan bincangkan juga isi kandungan daripada hadis ini, dan yang terakhir kita ambil faedah daripada hadis tersebut. Kaum muslimin, muslimat, rahimani wa rahimakumullah. Kita pergi kepada poin yang pertama, yaitu pembacaan matan hadis. An Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yawman nutfah thumma yakunu 'alaqatan misla dhalik thumma yakunu mudghatan misla dhalik thumma yursalu ilaihil malaku fayanfukhu fihi ar-ruh wa ya'maru bi arba'i kalimat bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa syaqiyyun aw sa'idun. Fawallazi la ilaha ghairuhu inna ahadakum la ya'malu bi amali ahlil jannah hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira' fayasbiqu alaihi alkitabu fayamalu bi'amali ahli an-nari fayadkhuluha wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira' fayasbiqu alaihi alkitabu fayamalu bi'amali ahli al-jannah fayadkhuluha. Yang bermaksud
Sesungguhnya setiap kamu dikumpulkan penciptaannya di perut ibumu ataupun di perut ibunya dalam keadaan air mani selama 40 hari, kemudian berubah menjadi seketul darah selama 40 hari, kemudian menjadi segumpal daging selama 40 hari, kemudian diutus kepadanya seorang malaikat, lalu ditiupkan padanya ruh, dan dia diperintahkan untuk menetapkan 4 perkara. Pertama, menetapkan rezekinya, ajalnya, amalnya, dan kesudahannya, sama ada kecelakaan ataupun kebahagiaan. Demi Allah yang tiada Tuhan melainkannya, sesungguhnya antara kamu ada yang melakukan amalan ahli surga hingga jarak antara dirinya dan surga tinggal sehasta. Akan tetapi telah ditetapkan baginya ketentuan, lalu dia melakukan amalan ahli neraka, maka masuklah dia ke dalam neraka. Sebaliknya, sesungguhnya antara kamu ada yang melakukan amalan ahli neraka, hingga jarak antara dirinya dan neraka tinggal sehasta, akan tetapi telah ditetapkan baginya ketentuan, dia melakukan amalan ahli surga, maka masuklah dia ke dalam surga. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari pada hadis 3036 dan Imam Muslim pula dalam kitab Sahih Muslim beliau pada hadis 2643. Kaum muslimin, muslimat, rahimani wa rahimakumullah. Untuk poin yang kedua, kita masuk pula kepada pengenalan rawi. Tetapi sebelum kita masuk kepada pengenalan rawi tersebut, di sini Abdullah bin Mas'ud menyebutkan kalimat Shadiqul Masduq. Mungkin kita tertanya ataupun bertanya, apa maksudnya? Di antara 40 hadis ini, ataupun lebih daripada 40, dalam kitab Imam Arba'in Nawawi ini, kurang lebih mungkin 42 hadis, tidak ada satu hadis pun yang dimulai dengan kalimat Shadiqul Masduq, melainkan hadis yang keempat ini sahaja. Hal ini menunjukkan keistimewaan hadis ini di antara hadis-hadis yang lain. Shadiq itu bermaksud adalah jujur ataupun benar. Maksudnya Rasulullah itu adalah benar dalam berbuat dan benar dalam bercakap. Kemudian al-masduq itu maksudnya adalah apa yang diwahyukan kepada Nabi SAW itu semuanya adalah benar. Tidak ada kebohongan di dalamnya dan tidak ada kedustaan. Sehingga Ali bin Abi Thalib pernah mengatakan, tidaklah Nabi itu kadzab wala kudzib. Nabi itu tidak pernah berdusta dan tidak pernah pula didustakan. Seperti mana Allah katakan, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Dan Nabi tidak pernah bercakap ataupun bertutur itu mengikut hawa nafsunya, melainkan apa yang telah diwahyukan kepadanya. Kenapa hadis ini dimulai dengan kalimat Shadiqul Masduq, yang mana ini dapat kita fahami bahwa hadis ini merupakan peristiwa-peristiwa gaib ataupun peristiwa yang tidak nampak, yaitu proses janin ataupun proses penciptaan manusia, mulai nanti daripada setetes air mani sampailah ditiupkan roh kepadanya. Kaum muslimin, muslimat, rahimani wa rahimakumullah. Pertama sekali kita lihat rawi hadis yang beliau diberi kunyah adalah Abu Abdurrahman, atau juga dikenal sebagai Ibnu Ummi Abdin, yaitu Abdullah bin Mas'ud Al-Huzali. Beliau meninggal pada tahun 32 Hijriah atau 33 Hijriah. Beliau adalah seorang sahabat yang faqih, seorang qori, seorang muhaddis. Bahkan beliau meriwayatkan hadis Nabi itu hampir 848 hadis yang beliau riwayatkan. Kemudian, selain daripada seorang perawi, beliau juga dikenal sebagai as-sabiquna fil Islam, orang-orang yang awal masuk Islam. Disebutkan bahwa beliau adalah 7 orang yang pertama masuk Islam setelah 6 orang sahabat sebelum beliau. Dan beliau adalah urutan
Beliau adalah urutan yang keenam. Beliau juga adalah sering membantu Nabi, sehingga beliau digelari sebagai sahibun na'lain. Kemana Nabi pergi, dia sentiasa membawa siwak Nabi. Kalau Nabi nak bersiwak, dia bagi siwak tu. Dan kalau seandainya Nabi ingin pakai selipar, maksudnya sahibun na'lain tu maksudnya adalah pemegang selipar Nabi. Dia masukkan, dia sorongkan selipar kalau Nabi nak pakai, atau kalau Nabi lepaskan nanti dia jagakan. Dan beliau selalu buat begitu, sama ada dalam keadaan bersafar ataupun juga ketika Nabi berada di Masjid Nabawi. Beliau juga adalah seorang sahabat yang pernah melakukan 2 kali hijrah. Yang pertama adalah hijrah ke Ethiopia ataupun Habasah. Yang kedua adalah hijrah ke Madinah. Beliau juga adalah seorang sahabat yang pernah melakukan solat pada 2 kiblat. Yang pertama adalah Baitul Maqdis, yang kedua adalah Baitul Haram. Dan dia adalah yang paling hebatnya, beliau adalah salah seorang sahabat yang pernah ataupun yang menjaharkan pembacaan Al-Quran di kota Mekah itu setelah Nabi SAW di awal-awal permulaan Islam. Beliau juga pernah dilantik menjadi qadhi oleh Umar bin Khattab dan juga Ammar di Kufah. Kemudian beliau meninggal dalam usia 60 tahun ketika di zaman Khalifah Utsman bin Affan, dan beliau dikuburkan di Baqi. Kalau kita lihat sedikit cerita beliau ni, kenapa beliau masuk Islam? Maka yang pertama sekali adalah ketika Rasulullah SAW pernah berjalan dengan Abu Bakar, dan beliau ini adalah sebagai seorang pengembala kambing kepada Utbah bin Mu'iz. Utbah bin Mu'iz ini adalah seorang yang celaka, yang mana beliau pernah meletakkan kotoran-kotoran di atas punggung Nabi ketika Nabi tengah bersujud, ataupun di atas tulang belakang Nabi itu ketika Nabi bersujud di Masjidil Haram. Dan beliau ini adalah bekerja dengan Utbah ini sebagai pengembala kambing. Nah, pada suatu hari Rasulullah SAW datang kepada Abdullah bin Mas'ud. Nabi berkata, wahai ibnu Ummi Abdin, adakah kambing-kambing kamu yang boleh kami minum airnya? Kemudian Abdullah bin Mas'ud mengatakan, wahai Tuan, saya tidak boleh memberikannya kerana ini adalah milik orang lain. Setelah itu Nabi katakan, ada tak kambing yang tidak ada air susunya? Kalau boleh bawa ke sini. Kemudian dibawakan kambing tersebut yang tidak ada lagi air susunya. Tiba-tiba Nabi peras dan akhirnya kambing tersebut boleh mengeluarkan susu. Di zaman itu, apabila kita melihat sesuatu yang aneh, bagi orang jahiliyah itu adalah berfikir, wah, ini ilmu ajaib, ataupun orang sebut ilmu sihir. Dia terkagum-kagum melihat keanehan yang telah dimunculkan oleh Nabi. Akhirnya beliau berkata, boleh tak saya masuk Islam? Atau boleh tak saya belajar kepada engkau untuk bagaimana ilmu itu diajarkan? Kemudian Nabi katakan, okey, setelah ini datang menjumpai kami. Tak lama setelah itu beliau datang dan beliau belajar dengan Nabi. Setelah itu beliau mengucapkan syahadat, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sampai-sampai sebab masuknya beliau ke dalam Islam ini disebutkan dalam hadis Bukhari, dan Nabi mengatakan, ya ghulam fa innaka muallam, wahai budak, sesungguhnya engkau akan diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Setelah itu beliau menjadi orang yang sangat cerdas dan termasuk di antara para sahabat yang paling cerdas. Padahal beliau adalah seorang yang fakir, orang yang miskin, orang yang kurus kering, sampai betisnya itu ketika beliau pernah memanjat suatu pokok korma, kemudian para sahabat yang lain mentertawakan betis beliau saking ataupun disebabkan kurusnya hanya dibalut oleh tulang sahaja. Tetapi Nabi mengatakan, jangan tertawakan betis beliau, karena betisnya itu
lebih berat lagi apabila ditimbang daripada Bukit Uhud. Masya Allah. Ini menunjukkan kehebatan beliau, dan beliau juga seorang pengembala kambing, tetapi tidak menjadikan beliau berhenti untuk belajar kepada Rasulullah SAW. Kemudian beliau di zaman jahiliyah tidak pernah melakukan perkara-perkara yang maksiat, seperti contohnya minum-minuman khamar atau perbuatan-perbuatan maksiat yang lain. Dan setelah beliau memasuk Islam, beliau banyak mentekunkan pembacaan Al-Quran. Sehingga beliau mengatakan pada awal Islam itu, dia pernah menghafal 70 surah daripada Al-Quran dengan secara mutqin. Maksudnya kuat hafalan beliau. Sehingga tidak ada khilaf ataupun perselisihan dari para sahabat tentang kuatnya hafalan beliau dan juga baiknya bacaan beliau. Beliau juga memiliki suara yang sangat indah, sangat bagus. Ya, ketika Rasul, Abu Bakar, Umar, dan Utsman pernah lalu di sebuah Masjid Nabawi, kemudian Abdullah bin Mas'ud ini tengah membaca Al-Quran. Kemudian Rasul berkata kepada Abu Bakar, wahai Abu Bakar dan Umar, man arada ayyasma'al Qur'ana ghaddan tariyan kama unzil falyaqra qira'atan Ibnu Ummi Abdin. Wahai Abu Bakar dan Umar, jika sekiranya kalian menginginkan macam mana Al-Quran itu dibacakan oleh Jibril kepadaku, maka dengarlah bacaannya Ibnu Ummi Abdin, yaitu Abdullah bin Mas'ud. Kemudian ketika Nabi SAW duduk-duduk di Masjid Nabawi, beliau pernah memanggil Abdullah bin Mas'ud ini untuk membacakan Al-Quran. Dan di antara para sahabat itu waktu itu banyak, tetapi tidak ada sahabat yang lain yang dipanggil melainkan beliau. Ya, ini menunjukkan bahwa kehebatan beliau juga. Dan apa kata Nabi? Ya Abdullah bin Mas'ud, iqra' alayya al-Quran. Kemudian Abdullah bin Mas'ud itu menjawab, ya Rasulullah, aqra'u 'alaikal Qur'an wal Qur'an unzil ilaik. Ya Rasulullah, adakah saya akan bacakan Al-Quran untuk awak? Sedangkan Al-Quran itu kan diturunkan untuk kamu ataupun untuk engkau ya Rasulullah. Kemudian di sini beliau tidak bertanya kepada Nabi surah apakah mau dibaca dan sebagainya. Tetapi setelah beliau membacakan Al-Quran, ternyata salah satu ayat Al-Quran yang beliau baca adalah surah An-Nisa. Dan ketika di sini ada ada kaedah dari para ulama, yaitu al-istihbab. Maksudnya adalah disunnahkan kita untuk meminta seseorang yang bagus bacaan Al-Qurannya untuk diperdengarkan suaranya di hadapan kita, terutama kepada mereka yang indah-indah ataupun yang paling bagus suaranya. Kemudian ketika beliau membaca surah An-Nisa sampailah pada ayat fakaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahid wa ji'na bika 'ala haula'i syahida. Dan setelah itu Rasulullah mengatakan hasbuka ya Ibnu Mas'ud. Setelah itu Abdullah bin Mas'ud mengatakan, atau maksudnya adalah cukup wahai Abdullah bin Mas'ud. Kemudian Abdullah bin Mas'ud mengatakan beliau mendengar Rasulullah SAW menangis, dan bunyi tangisan Nabi itu ketika itu tak ubahnya seperti air yang direbus. Maksudnya menggelegak-gelegak, saking Nabi paham apa maksud daripada ayat tersebut. Sehingga muncul di sini sebuah kaidah yang dikatakan oleh para ulama, hifzul hudud afdalu min hifzil huruf. Maksudnya adalah seseorang yang hafal Al-Quran itu dengan maknanya ataupun tafsirannya itu lagi afdal atau lebih hebat daripada seseorang yang menghafal Al-Quran yang hanya sekedar hurufnya saja. Makanya kaum muslimin, muslimat, tahukah kamu semua ataupun tahukah kita semua kenapa orang Yahudi itu dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, dan orang Nasrani itu pula disesatkan oleh Allah? Hal ini karena mereka buruknya muamalah mereka dengan Al-Quran. Mereka hanya menghafal hurufnya saja, tetapi mereka tidak memahami apa yang terkandung. Mereka buruknya muamalah mereka dengan Taurat. Mereka hanya menghafal huruf-huruf isi Taurat itu sahaja,
tetapi mereka tidak memahami apa isi kandungan Taurat tersebut. Kemudian kaum muslimin, Abdullah bin Umi Mas'ud ini adalah seorang sahabat yang paling dekat dengan Nabi, sehingga beliau salah seorang yang direkomendasikan oleh Nabi untuk diambil Al-Qur'annya. Makanya kata Rasulullah SAW, Iqra'ul Qur'an min arba'. Ambillah Al-Qur'an itu daripada 4 orang. Yang pertama adalah Abdullah bin Mas'ud, yang kedua adalah Ubay bin Ka'ab, yang ketiga adalah Muaz bin Jabal, dan yang keempat adalah Salim Maula Abi Huzaifah. Kaum muslimin, muslimat, rahimani wa rahimakumullah. Yang seterusnya adalah kita pergi kepada penjelasan hadis yang keempat ini. Hadis ini adalah merupakan hadis yang sangat istimewa, yaitu yang berkaitan tentang perkara gaib, proses penciptaan manusia, dan juga nanti tentang takdirnya manusia yang telah dicatatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan apabila kita nak combinekan hadis ini, disokong juga oleh Al-Quran, seperti mana dalam surah Al-Hajj ayat yang kelima, dan surah Al-Mu'minun ayat ke-12 hingga ke-14. Apa Allah katakan dalam surah Al-Hajj? Ya ayuhan nasu in kuntum fi raibin minal ba'thi, fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin, thumma min alaqatin, thumma min mudghah. Maksudnya, wahai umat manusia, sekiranya kamu menaruh syak, ragu-ragu tentang kebangkitan makhluk hidup semula pada hari kiamat, maka perhatikanlah kepada tingkatan kejadian manusia. Karena sebenarnya kami telah menciptakan kamu dari tanah, yaitu Adam, kemudian dari setitik air benih ataupun air mani, kemudian dari sebuku darah beku, kemudian dari seketul daging. Kemudian pada surah Al-Mu'minun pula Allah menyatakan, "Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, tsumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Tsumma khalaqnan nutfata 'alaqatan, fa khalaqnal 'alaqata mudghatan, fa khalaqnal mudghata 'idzaman, fa kawsawnal 'idzama lahman, tsumma ansha'nahu khalqan akhar, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin." Yang bermaksud, dan sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dari pati yang berasal dari tanah, kemudian kami jadikan pati itu setitis air benih pada penetapan yang kokoh, kemudian kami ciptakan air benih itu menjadi sebuku darah beku, lalu kami ciptakan darah beku itu menjadi seketul daging, kemudian kami ciptakan daging itu menjadi beberapa tulang, kemudian kami balut tulang-tulang itu dengan daging. Setelah sempurna kejadian itu, kami bentuk dia menjadi makhluk yang lain sifat keadaannya, makanya telah kelebihan dan ketinggian Allah sebaik-baik pencipta. Kaum muslimin, Allah Subhanahu Wa Taala telah menyebutkan bahawa Adam adalah manusia pertama yang diciptakan dari tanah, kemudian setelah itu diciptakanlah manusia daripada setetes air mani. Adapun tahapan penciptaan manusia ini ada beberapa tahap. Yang pertama adalah Allah menciptakan manusia itu daripada setetes air yang hina ataupun daripada setetes air yang mani. Seperti mana Allah katakan, inna khalaqnakum min ma'in mahin. Sesungguhnya kami ciptakan kamu daripada setetes air yang kotor ataupun air yang hina. Kemudian apa kata Allah Subhanahu Wa Taala? Khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wa tara'ib. Dia menciptakan dari air yang terpancar, yaitu air mani, kemudian keluar daripada tulang sulbi lelaki dan juga tulang dada perempuan. Bila bersatunya air mani laki-laki itu dengan sel telur ataupun ovum di dalam rahim, maka ini disebut sebagai nutfah. Kemudian setelah 40 hari setelah itu Allah ciptakan pula segumpal ataupun seketul darah yang disebut sebagai alaqah. Makanya Allah katakan khalaqnal insana min 'alaq. Allah menciptakan manusia itu daripada segumpal darah. Kemudian setelah lewat ataupun setelah berlalu 40 hari ataupun kurang lebih 80 hari daripada nutfah tadi,
kemudian beralih kepada alaqah, kemudian masuk pula kepada fase yang seterusnya yaitu mudghah. Mudghah itu maksudnya adalah segumpal daging. Summa min nutfatin, summa min alaqatin, summa min mudghatin mukhallaqah. Kemudian dia menciptakan manusia itu daripada setetes air mani. Setelah itu berubah pula menjadi seketul darah, dan akhirnya nanti berubah kepada seketul daging. Kemudian daripada air mani inilah nanti akan berbentuklah kepada penciptaan manusia. Kemudian setelah 40 hari berlalu, atau mungkin pada 40, kalau kita kira mungkin kurang lebih 4 bulan, yaitu 120 hari, dan masuk kepada minggu yang kelima, maka ditiupkanlah ruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada si janin tersebut. Maka ini perselisihan para ulama tentang peniupan ruh, namun yang paling kuatnya adalah peniupan ruh kepada janin itu setelah 4 bulan atau masuk bulan kelima, yaitu setelah 120 hari. Dan peniupan ruh ini, kita tahu bahwa jasad manusia itu adalah bergabung antara ruh dengan jasad. Dan ketika ada orang bertanya, wa yas'alunaka 'anir ruh, kemudian apa kata Allah Subhanahu Wa Taala, qulir ruh min amri rabbi. Apabila mereka itu bertanya kepada Muhammad tentang ruh ini, maka katakan bahwa ruh itu adalah urusan Allah Subhanahu Wa Taala. Setelah ditiupkan ruh, maka diwajibkan kepada janin itu ada 4 perkara. Yang pertama adalah tentang rizkinya, tentang rizki makhluk tersebut ataupun janin tersebut. Makanya yang kedua adalah nanti tentang ajalnya, kemudian amal perbuatannya, kemudian adakah dia bahagia ataupun sengsara. Yang pertama adalah rizki. Allah Subhanahu Wa Taala telah menetapkan rizki seorang hamba itu sampai seorang makhluk ataupun seorang hamba, dan setiap makhluk tidak akan mati sampailah disempurnakan rezekinya. Makanya Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Tidak ada di permukaan bumi ini seorang makhluk melainkan rezekinya telah Allah tentukan ataupun Allah bagikan. Makanya Rasulullah SAW mengatakan juga, lau annakum tawakkalu 'ala Allah haqqan tawakkulan la razaqnakum kama yarzuqut tayr, taghaddu himasan wa taruhu bitonan. Maksudnya adalah sekiranya kamu bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala seperti mana bertawakalnya burung-burung yang terbang di pagi hari dalam keadaan lapar, maka pulang nanti mereka telah kenyang ataupun telah penuh perutnya berisi dengan makanan. Kemudian yang seterusnya adalah, ini kita ringkaskan saja, berkaitan tentang ajal manusia. Dan ajal manusia ini juga telah dituliskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ketika masih dalam janin lagi. Allah yang Maha Kuasa menghidupkan makhluk, mematikan dan membangkitkannya kembali. Dan setiap makhluk itu Allah tidak ada mengetahui berapa lama jatah umurnya di permukaan bumi ini, dan juga tidak ada yang mengetahui bila dan di mana dia akan meninggal. Karena semua makhluk itu adalah telah ditentukan ajalnya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Makanya Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, tidak ada seorang manusia ini yang mampu mempercepat kematiannya, begitu juga memperlambat. Wa likulli ummatin ajal, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Dan setiap manusia itu telah ditentukan ajalnya, dan tidak ada di antara manusia itu yang boleh mempercepat ataupun memperlambatnya. Allah Subhanahu Wa Taala telah mencatatkan juga kepada manusia itu tentang amalnya, yaitu amal baik ataupun amal buruk. Akan tetapi setiap makhluk Allah Subhanahu Wa Taala pasti akan beramal, ya, sama ada amalnya itu baik ataupun amalnya itu buruk. Namun Allah dan Rasulnya sentiasa memerintahkan dan mengarahkan makhluk ataupun hamba itu untuk berbuat kebaikan ataupun beramal soleh. Seterusnya adalah Allah telah mencatatkan celaka ataupun bahagia.
Yang dimaksud dengan celaka itu adalah orang yang celaka hidupnya selama di dunia, maka dimasukkan ke dalam neraka. Kemudian orang yang bahagia ataupun yang sejahtera, maka mereka akan dimasukkan ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di sini bila Allah telah mencatatkan takdir kehidupan setiap hamba itu, namun Allah itu maha bijaksana untuk menjelaskan ataupun menghuraikan jalan-jalan untuk hamba itu mencapai kebahagiaan. Sebagaimana juga Allah telah pemurah, telah menakdirkan rezeki bagi setiap hamba, namun hamba itu juga yang telah diperintahkan untuk mencari rezeki itu tersebut. Apabila ada yang bertanya, untuk apa lagi kita beramal? Sedangkan semua takdir kita itu telah tertulis. Maka di sini Rasulullah SAW menjelaskan ini kepada seperti mana yang ditanyakan oleh Suraqah bin Malik bin Ju'shum ketika beliau bertanya tentang takdir ini kepada Rasulullah SAW. Kemudian Nabi SAW menjawab, beramallah kalian karena semuanya telah dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala menurut apa yang Allah ciptakan atasnya. Adapun yang termasuk golongan orang-orang yang berbahagia, maka dia akan dimudahkan untuk beramal orang-orang yang berbahagia. Kemudian dan adapun orang-orang yang termasuk golongan orang-orang yang celaka ini, maka juga mereka dimudahkan untuk beramal dengan amalan orang-orang yang celaka. Orang yang beramal baik, maka akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala baginya untuk menuju surga. Sedangkan orang yang beramal jahat, maka dimudahkan pula bagi Allah untuk melaksanakan amalan-amalan yang menuju kepada neraka Allah Subhanahu wa taala. Meskipun setiap manusia telah ditentukan takdirnya ataupun menjadi penghuni surga ataupun penghuni neraka, maka setiap manusia tidak dapat bergantung kepada ketentuan itu, karena manusia itu boleh karena apa yang telah tertulis di Lauhul Mahfuz ini kita perlu ubah menurut apa yang telah kita lakukan, karena kewajiban setiap hamba itu adalah berusaha dan beramal kebaikan, sebab apa yang telah tertulis itu bukan suatu keputusan, tapi adalah suatu bentuk perjanjian yang mana kita lakukan di permukaan bumi ini mengikut amalan kita masing-masing. Kaum muslimin muslimat rahimani wa rahimakumullah. Seterusnya adalah berkaitan tentang amalan seorang hamba, seperti mana yang disebutkan dalam hadis ini. Inna ahadakum la ya'mala bi 'amalin ahli jannah hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'. Fa yasbiqu 'alaihi al-kitab fa ya'malu bi 'amalin ahli an-nar fa yadkhulaha. Wa inna ahadakum la ya'malu bi 'amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira' fa yasbiqu 'alaihi al-kitab fa ya'malu bi 'amali ahli al-jannah fa yadkhulaha. Maksudnya adalah, demi Allah yang tiada Tuhan selainnya, sesungguhnya antara kamu ada yang melakukan amalan ahli surga hingga jarak antara dirinya dan surga tinggal sehasta, akan tetapi telah ditetapkan baginya ketentuan, lalu dia melakukan amalan ahli neraka, maka masuklah dia ke dalam neraka. Begitu pula sebaliknya, seseorang yang melakukan amalan ahli neraka tetapi telah ditentukan ketetapan baginya, sehingga dia melakukan amalan ahli surga dan dia masuk ke dalam surga. Oleh itu, yang menjadi penentu amalan ataupun yang menjadi penentu seseorang masuk surga neraka itu adalah tidak boleh kita nilai daripada apa yang dibuatnya selama di dunia ini. Ya, karena seperti mana yang Rasulullah SAW katakan, sesungguhnya innal abda la ya'malu fima yaron nas amal ahlil jannah wa innahu lamin ahlin nar. Kemudian wa ya'malu fima yaron nas amala ahlin nar wa huwa min ahlil jannah. Sesungguhnya ada seseorang hamba ini beramal dengan amalan ahli surga menurut apa yang dilihat oleh manusia,
namun sebenarnya dia adalah penduduk neraka. Ada juga seseorang ini yang melakukan amalan ahli neraka seperti mana yang dilihat oleh seorang manusia, seperti mana yang dilihat oleh manusia lain, tetapi ternyata dia masuk kepada surga. Maksudnya adalah seseorang dengan amalan ahli surga mengikut pandangan manusia. Ada beberapa perkara yang kita boleh lihat di sini. Dalam pandangan manusia, misalnya adalah kaum munafik. Mereka itu melakukan solat, berzikir, zakat, mungkin pergi haji, sedekah, dan sebagainya. Tetapi pada hakikatnya mereka benci kepada Islam. So, akhirnya mereka masuk kepada neraka. Ada pula mereka ini melakukan amalan ahli surga juga. Pergi umroh, berulang kali ke Mekah, membayar sedekah dan sebagainya, bahkan dimaklumkan ataupun diumumkan di masjid-masjid si fulan berinfak begini dan begitu, tetapi dia riak, dia sombong. So ini akan menjerumuskan dia juga ke dalam neraka. Ada juga mungkin seseorang yang melakukan amalan ahli surga juga, tetapi pada akhir hidupnya dia mungkin tergoda dengan perbuatan terkutuk ataupun jahat, so dia masuk neraka. Ada juga seseorang yang mungkin di dunia melakukan amalan ahli surga, seperti berjihad, atau mungkin berjuang di jalan Allah, di zaman Nabi mungkin pernah berlaku. Tetapi dia tak sanggup untuk menghadapi ujian hidup setelah itu. So, dia masuk neraka. Seperti mana yang disebutkan oleh Imam Muslim, dalam sahih beliau, ketika para sahabat pernah melakukan peperangan, kemudian ada seseorang ini datang gagah berani, beliau banyak membunuh, kemudian, sehingga para sahabat yang lain mengatakan, pada hari ini tidak ada seorang pun daripada kita yang mendapatkan pahala yang besar selain daripada orang ini. Namun Nabi mengatakan, amma innahu min ahlin nar, dia adalah ahli neraka. Kemudian orang terkejut. Tidak berapa lama setelah itu, apa yang disampaikan oleh Nabi itu terbukti, yang mana beliau membunuh diri dia sendiri, diakibatkan tak mampu menahan luka ketika dalam peperangan. So, walaupun di dunia ini adalah dia beramal seperti surga, tapi akhirnya masuk neraka. Nah, begitu pula sebaliknya, ada pula seseorang ini melakukan amalan ahli neraka, tapi mungkin pada akhirnya masuk kepada surga Allah Subhanahu Wa Taala. Misalnya adalah seseorang yang dulunya mungkin kufur, benci kepada Islam, tetapi di akhir hayatnya mungkin dia bertaubat dan masuk Islam, mungkin dia mu'allaf dan sebagainya. Hal ini juga pernah berlaku di zaman Nabi, seperti kisahnya Amr bin As, yang mana beliau itu adalah seorang yang sangat benci kepada Nabi, sehingga beliau mengatakan tidak ada seseorang pun yang saya ingin jumpai dan bahkan ingin saya bunuh melainkan Nabi ataupun Rasulullah. Namun ketika beliau ingin masuk kepada Islam, beliau sempat menjabat tangan Nabi. Kemudian sebelum dia berjabatan tangan itu, dia tarik balik tangan dia. Kemudian Nabi katakan, kenapa kamu tarik? Dia kata, saya nak masuk Islam, tapi dengan syarat, ampunkan dulu dosa-dosa saya sebelum ini. Kemudian Nabi SAW mengatakan, Ama alimta annal Islam yahdimu makana qablahu, wa annal hijrata tahdimu makana qablaha. Sesungguhnya, bila kamu masuk Islam saja, maka dia akan menggugurkan dosa-dosa kamu sebelumnya. Dan apabila kamu hijrah, dan dia juga akan menggugurkan dosa-dosa kamu sebelumnya. Ada juga orang yang banyak berbuat dosa, tetapi mungkin nampak di luar itu mungkin adalah dia berbuat kemaksiatan, tetapi dalam masa yang senyap, ataupun mungkin sebelum dia menghembuskan nafas terakhir, mungkin dia bertaubat kepada Allah, dia takut dengan azab Allah. So, dia mungkin boleh jadi akan masuk kepada surganya Allah Subhanahu Wa Taala. Makanya kaum muslimin, ketahuilah bahwa Allah itu merahmati kita semua, bahwa hadis ini menunjukkan bahwa amalan itu bergantung pada akhirnya, ataupun akhir kepada kehidupan kita. Dan itu juga pernah berlaku kepada seseorang yang ingin berperang di zaman Nabi, tetapi dia tak sempat lagi solat, tak sempat lagi ibadah-ibadah lain. Kemudian ketika dia melihat ada ramai orang nak berperang, dia ikut berperang. Tapi dia tanya kepada Nabi, Ya Rasulullah, adakah saya masuk Islam dulu atau saya berperang terus? Kemudian Nabi kata, masuk Islam dulu. Nah, semasa dalam peperangan, beliau terbunuh ataupun mati. Maka Rasul katakan tentang fulan ini, amila qalilan wa ajran
kathiran. Dia amalnya tak ada, tapi pahala banyak. Maksudnya adalah dia tak sempat lagi, nak zahaji lah, nak begini dan begitu. Tapi dia terbunuh, akhirnya masuk surga. Hal ini menunjukkan bahawa amalan kita itu tidak ditentukan banyak atau sedikitnya apa yang kita lakukan. Namun, sebagai seorang Muslim, hendaklah kita khauf dan roja, takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan berharap atas maghfirah ataupun rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian sebagai penghujung daripada tazkirah ini, ada beberapa faedah hadis yang perlu kita nak tengok di sini adalah yang pertama, Rasulullah SAW menganjurkan kita untuk berdoa setiap hari. Di antaranya adalah ya muqallibul qulub, tsabbit qulubuna ala ta'atik. Ya musarriful qulub, sarif qulubuna ala ta'atik wa ala dinik. Ya Allah, Engkau yang membolak-balikkan hati, maka tetapkanlah ataupun kekalkan hati kami dalam agamamu ataupun ketaatan kepadamu. Kemudian kita sebagai seorang hamba wajib khauf dan rojak kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan juga kita dianjurkan untuk berlindung kepada su'ul khatimah. Kemudian kita bertawakal dengan rezeki yang Allah bagi, bersyukur dengan rezeki yang Allah bagi, karena rezeki itu telah ditentukan oleh Allah kadarnya, cuma kita sebagai hamba sahaja untuk menjemputnya dimanapun tempatnya. Kemudian kehidupan itu ada di tangan Allah Subhanahu Wa Taala, maka seorang hamba itu tidak akan mati melainkan setelah disempurnakan rezekinya, begitu juga umurnya. Kemudian amal-amal baik itu buruk ataupun juga merupakan tanda, amalan keburukan itu adalah merupakan tanda kepada seseorang, bukan suatu kepastian. Maksudnya, amal-amal kebaikan itu tidak akan memastikan bahawa orang tersebut sebagai ahli surga, sebagaimana amal-amal keburukan juga tidak akan memastikan atau menentukan seseorang itu sebagai ahli neraka. Melainkan semua itu adalah karena rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian, ternyata hikmahnya Allah memperuntukkan masa kepada janin itu dalam perut ibu selama 3 minggu, 4 minggu, 5 minggu, 6 minggu, sampailah 41 minggu. Itu menunjukkan rahmat dan kasih sayangnya Allah kepada seorang ibu yang telah mengandung anaknya. Andai sebaliknya, dia bagi saja sekali besar, mungkin seorang ibu itu tidak mampu untuk menerimanya. Itu saja mungkin daripada tazkirah saya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.